Ajde, čedo Božje, čim se rešije da se ispoveda, simni tu i kapu od glavu, pa da počne. Što si toliko grešija, ti pa sakaš da se ispoveda? Što si grešan? Mnogo sam grešio, kako da sam, Koliko može ti da si grešija, pa ti si dobar čovek, ti si u moju parohiju mnogo godina unazad, znam te ja tebe. Ne, ako me znaš da pope, ne sam ja loš čoveka, piju, Pa dobro, mi svi pinujemo pomalko. svi po malku, ama ja mnogo, pope, ne valja. Pa dobro da je ne valja. Ne je dobro, nego ne valja, evo i doktor kaže ne valja. Mnogo sam se razboleo, da pope vika, дека ko мaj край ми се ближи, не ми останува još mnogo. Pa dobro, Vesak, svi nas ne čeka taj Dupka. Taj Dupka, da pope, ja za той дойде, što zname, da pope rekao, me strao, tu Dupku me pa pust, da pope zemlja od ozgora, straj imam nekako zatvoren prostor, kako fobiju neku, ne li može da pope za mene nešto drugo, ne znam da ne bidu Dupku, nego na primjer, to je sada moderno da pope, to je da bidu kremiran, a? Ne. Ne. Znači, ne možu kremiran. Pa ne znam, popet, daj da smislimo nešto. Ako ne možu da bidu kremiran, može li da bidu flaširan? Da,